Kasindidwe ka democracy yathu, pamene tinavota kuti tichoke mu ulamuliro wa chipani chimodzi, anthu tinavota mwaunyinji, tinavotera kuwala. Panali tambala wakuda kuti ulamuliro wa chipani chimodzi upitirire kapena ayi, ndiye panali nyali. Anthu anakavotera nyali mwaunyinji kufuna kuti ulamuliro wa chipani chimodzi uchoke. Ndipo titachoka pamenepo, tinanena kuti tsopano anthu ali ndi ufulu kusegula zipani, asegule zipani zawo poti kuwala kwabwerano. Nyali imabweresa kuwala, ndipo zipani zina zabadwa. Kubadwa kumene kuja kwa zipani zimenezi, timalongosola kuno kumuvi wa chilungamo, timanena kuti ulamuliro, zipani zinabadwa mu democratic way, not kubadwa mwa udani. Ndeno zipani zinabadwa, UDF, AFORD, ndi zina ndi zina, ndikukapikisana pa ground, ndikukapezeka kuti chipani cha UDF cho chinakhala choyambirira kuwina mu democracy ndikuyamba kulamuliro wawo mdzikomo. Ndipo amayanjanisa mitundu, amayanjanisa zipembedzo, ulamuliro wa democracy. Ndenso pano kabweredwe ka DPP kanabwera ndi M23, kanabwera ndi upandu. Amangoyang'ana chipani chimenechi cha UDF, kumangochiwerenga. Atapasidwa chance kuti abwere mkati mmene mumu ndi kubweresa kugawanisa mitundu, poona kuti mtundu womwe unali woyambirira kuchenjera, kuchangamuka pa tawuni ndi mtundu uja wachiyawo, ndi omwe unayamba kulamulira mdzikomo. Ndikuti zimenezi achilomwe samazimva bwinoyi, ndikuti anaona kuti, oh, ife achilomwe tilomwa system pamene patinyengerere, mwina tipeze udindo umenewo. Ndi anazawulanda ndikubweresa ma propaganda awo, kubweresa mabodza awo, moti mdziko lathu la Malawiri anthu amene wawo atabwera pa mpando a DPP ndi mtundu wa chilomwe umenewu, unapezeka kuti anabweresa mabodza, anabweresa kuti anthu muli hate banja la Bakili Muluzi. Sikuti ayamba pa Atupele Muluzi kunyoza akuyayi. Tikuwuzeni, ana amma 2000, kunyoza akuti kunayambira tsopano kwa Bakili Muluzi. Kuyamba kunyoza Bakili Muluzi ndi amene anamunyengerera Bingu wa Mutharika pomuona maphunziro ake abwino, kunena kuti, "Bwera uzalowe mu UDF, tesa kachipani kako ka UP ko." Amayimiratu Abingu, amayimira ndi kachipani kawo kotchedwa UP, koma amapeza mavoti 2, amapeza mavoti 3, amapeza mavoti 0, koma kunalibe munthu yemwe amanena kuti, "Iwe sungakhale mtsogoleri, iwe Peter Mutharika sungakhale mtsogoleri," ngati mmene mukuyankhulira masiku ano awo kuti Bingu wa Mutharika pa umoyo wake ndi Atupele Muluzi pa umoyo wake sangapikisane, chifukwa chakuti Bingu wa Mutharika amapeza mavoti ochepa, koma mu umoyo wa Atupele Muluzi akupeza mavoti ochuluka. Ngakhale pamakhala manong'onong'o oberedwa, ngakhale pamakhala manong'onong'o opondereza, ngakhale pamakhala manong'onong'o omunenera mabodza, ngati mmene amaneneredwa mabodza Yesu Khristu, kuti iye amene Yesu Khristu akusocheretsedwa, akuasocheresa anthu ambiri, akualalikira zokuti anthu abwere kwa iye, ndipo tikamulekerera iye Yesu Khristuyu, anthu ambiri amusata iye. Ndi zomwenso anthu amakunamizani za Atupele Muluzi, kunena kuti ameneyu akusocheresani iye Atupele Muluzi. Zimenezo ndi zomwe amachita anthu akakuona kuti iweyo ndiwe ochokera kwa Mulungu, ndiwe mtumiki wa Mulungu, amakuyipisira mbiri anthu. Ndi ngati amayipisa mbiri ya Yesu Khristu, what about mbiri ya Atupele? Ndi Atupele Muluzi pa iye yekha panopa amakwana kwambiri, chifukwa chakuti alibe mbiri yoyipa, ali ndi chikhalidwe chabwino. Only inuyo Amalawi ndi amene mmamvera maboza, ndi amene simmayima kuteteza voti ya Atupele. Voti ya Atupele Muluzi mmatha kuvomereza inuyo Amalawi kuti iziberedwa, mmatha kuvomereza inuyo Amalawi kuti aziponderezedwa Atupele. Ndi kagulu ka muvi wa chilungamo kokha ndi anthu ena oganiza bwino mdziko na amene timayima nji ndikuteteza legacy ya Atupele Muluzi, komanso ndi anthu ozindikira ena onse amene ali mayiko awo apamwamba poyerekeza ndi dziko la Malawiro, amene ali amayiko akunja, amene mayiko awo ndi otukuka kwambiri poyerekeza ndi dziko la Malawi, na amenenso amabweretsa statement kunena kuti ku Malawi komuli ndi munthu amene ali wanzeru, waluntha, okuti amapanga zinthu zake poyera. Popanda katangale. Amatiwunikira zimenezo ndi anthu amayiko akunja, anthu amene ali ozindikira. Anthu osazindikira mdziko lathu la Malawilo ndi amene amabwera kuzapondereza zabwino zomwe zili mwa Atupele Muluziro. Ndiye onani chonchi, a Bakili Muluzi amanyozedwa mdzikomu, kumanenedwa kuti makiyolo basi, kumanenedwa kuti a Bakili Muluzi, a Bakili Muluzi sanaphunzire, kumanena kuti anali technical, ku technical lecture wa ku technical ku Nansawa College. A Bakili Muluzi kumanena kuti amene ndi osaphunzira amene. A Bakili Muluziwo ndikumakhala kuti anali ndi maminista osiyanasiyana mu boma la Kamuzu. Boma la Kamuzu silinali lamasewera, limayang'ana anthu okhawo amene ali ndi maphunziro abwino komanso arunda kapenanso amene ali ndi knowledge, ndi amamuyika Bakili Muluzi kumuyika secretary general. Kukhalatu secretary general siwamasewera, umadziwa china chilichonse, china chilichonse woyenera kusainira umakhala ndi iweyo. Ndi Bakili Muluzi anakhala maudindo osiyanasiyana mu nthawi ya Kamuzu. Mukati muonesese anthu amenewa, banja limene lili linabadwa banja la mwayi. Kuyambira bambo awo a Bakili Muluzi amakhala amagwira ntchito yosiyanasiyana mayiko akunja, mpakana amakhala munthu woziwa zina ndi zina, bambo ake a Bakili Muluzi. Bakili Muluzinso ndiye ndi uyunso mu nthawi ya Kamuzu kukhala maudindo osiyanasiyana. Atupele Muluzinso ndiye ndi uyu, anakhalanso maudindo osiyanasiyana mdziko muno, mauminista osiyanasiyana, ndikumakhala ndi integrity yomuwerenga anthu kunena kuti munthu uyu muli usogoleri. Lero zimenezo anthu ena azikabwera pano azitikatisowesera kuti ife tisamadziwe zimenezo, koma anthu ake si amuvu achilungamo. Ife simungatipusise kuti Atupele Muluzi sangakwanise kupanga govern dzikoli. Atupele Muluzi sanayambe walamulirapo dziko, koma zichitochito zake ndi zomwe zikutionesa kuti munthu uyu muli usogoleri. Palibe munthu yemwe anangobwera mdzikomu, kungobadwa, kungofikira kunena kuti uyu ndiye akhoza kulamulira dziko. Zosatheka zimenezo. Munthu umayamba wamuyesa kaye ndikuona 5 years, ndi pamene anthu amayimba lokoma, pamene anthu amasangalala kunena kuti munthu uyu muli usogoleri. Zimenezo ndi zomwe zimachitika dziko lonse lapansi. Koma lero simungabwere pano umatiuza kuti Atupeleyo sanayambe walamula. Atupeleyo ndiye aziyamba atalamula musanamuvotere. Ndikuti Amalawi tisamakhale anthu opanda ngati tilibe nzeru, tizikhala anthu anzeru. Ndiye ife timakugabadwani maubongo kunena kuti Atupele Muluzi waganiza mwa nzeru kunena kuti tibwere ndi third revolution. Ngati timasintha kuchoka ulamuliro wa chipani chimodzi, kusintha kubwera ndi ulamuliro wa democracy, democracy ija kubwera anthu ena ndikuyisokoneza, leronso Atupele Muluzi wanena kuti mdzikomu muli anthu ena amene amakhala pansi ndikunena kuti sitikufuna zisinthe zinthu. Ndi Atupele Muluzi akubwera ndi buku, akubwera ndi gazeti ina yake yomwe atapangizwe gazeti dziko lonse la Malawi, kunena kuti tiyenera kubwera ndi third liberation, tibwere kasinthidwe kachitatu. Nanga tisimuzimvesesa mukamavotera anthu amene alibe substance, anthu amene alibe kuthekera, kuchokera pano awononga dziko. Dzikolo kuti lidzabwerere pazakhala povuta, anthu muzakhala wotuwa choncho. Koma achina Atupelewo sazakhala wotuwa, chifukwa achina Atupelewo apangidwa kala crowd pa international level ya Africa, yonena kuti anthu amenewa ndi atsogoleri apamwamba. Ndipo Africayo yapitirira, anthu aja aona mpakana patali, dziko lonse, maiko aku America, kuti dziko lonse lapansi lamuunika Atupele Muluzi kukhala munthu wapamwamba kwambiri. Ndipo imeneyo ndi yomwe akuitcha kuti global builders. Ndi ali mu global builders ya anthu ozindikira kwambiri mu anthu 100, ndalinso mwa anthu 100 anthu amabizinesi odziwika bwino mu pan Africa, amenenso akupanga praise zokuti dziko la Africa lizakhale one Africa, one passport, one military, one president, one soldier, imene ilinso achina Malema ali mmenemo. Ndi achina Malema atu akamawuza anthu aku South Africa samanyengerera, amawuza anthu aku South Africa kuti inuyo ndi anthu osazindikira, inuyo ndi anthu opanda nzeru, inuyo ndi anthu oti olo ine mutapanda kundivotera, nanga timudzibweresa hatred yowaheta anthu aku Zimbabwe, aku South Africa, aku Malawi, akuti aku Nigeria. Ngati muziaheta ine, olo osadzandivotera, ndipo voti yanuyo musadzandivotere, kuli bwino ine ndizamwalire ndikuwayimirira anthu amu Africa, kuti Africa tidzabwere malo amodzi, chifukwa chakuti ndi khungu limodzi ndife. Koma zomwe muzipanga pamene popozo muzikondweresa azungu, chifukwa azungu amasangalala inu anthu achikuda mukukangana nokhanokha. Ndiye kumeneko kumakhala umbuli wa inuyo anthu. Malemya kuno amayankhula 99. Nde chimodzimodzi Atupele Muluzi, anthu amene wawa ojiyawa anamubwerera ndikumuwuza kuti, "Honourable Atupele Muluzi, muzitipasa kena kake tizikunenererani." Wa Bakili Muluzi TV yu anamupitira Atupele Muluzi kunena kuti, "Muzindipasa ndalama zizikunenererani." Atupele Muluzi ananena kuti, "That is a corruption. Ine muzindipasa ine, mundi ndikupasani ndalama mundinenerera ine, ine zomwe muzindinenererazo ine mwa ineyo mulibe. Amalawi muzianamiza, ndikuti that is corruption. Amalawi, dziko lisakuyenera kunamizidwa. Amalawi akufunika kuwuzidwa chilungamo." Ndi Amalawi, Atupele Muluzi anakuwuzani chilungamo kunena kuti aChakwera mulibe usogoleri. Amalawi munavomereza ndipo munamuchosa. Amalawi anakuwuzani kuti anthu a DPP ndi anthu akuti amangoyankhula zinthu osachita, amangonena zinthu osachita. Amalawi, zimenezo mukuziona, nzomwe akufuna Atupele Muluzi azikupanga ni expose. Anakuwunikirani mdziko mukunena kuti aChilima ndi aChakwera mulibe mosogoleri, angokhala ndi mtima wansanje, wa jealousy, ndipo Amalawi munaziona. DPP, Eugene, Tonse Alliance sinachite kanthu mdzikomu, ndipo inu Amalawi munavomereza zimenezo. Ndi zomwe akufuna Atupele Muluzi, noti azitenga ndalama anthu kumapasa anthu ndi azinena kuti Atupele Muluzi ndi wabwino, e Atupele Muluzi ndi wabwino. Kuli bwino Atupele uyo asazakhale mtsogoleri, koma azikuwunikirani mdziko mukunena kuti economy yathu ipanga collapse, economy yathu akukunamizani. Kuzikhala munthu wina ake amene akuyang'ana chisogolo cha dziko. Lero mdziko lathu la Malawi, a DPP amachita manyazi ndi Atupele, a DPP amamuopa Atupele, a DPP asagona tulo ndi Atupele Muluzi. Ndiye ife tikamabwera pano kukugabadulani maubongo, timafuna kuti inu Amalawi achaine ache muzidziwa zimenezo. Lero lino mdzikomu, iwo aja anatenga ndalama ndikupereka ma radio station osazakwezesa dzina la Atupele. Lino mungalive dzina la Atupele Muluzi ma radio station? Simungalive. Anatenga ndalama kwapasa achina Boni Kalindo, "Muzisokoneza ndale mdziko muno." Anapasa achina Boni Kalindo. Ndiye lero zomwe amayankhula achina Boni Kalindo zimapereka nzeru? Alisusa boma lomwelo, aliyamikira boma lomwelo, alisusa boma lomwelo, aliyamikira boma lomwelo. Zimene zikupereka nzeru? Wa Bakili Muluzi TV ayamikira achakwe, ayamikira aChakwera, ayamikira a Peter Mutharika, ayamikira a Namalomba, ayamikira achina Chisale, asusaso achina Chisale omwewo, asusaso achina Peter Mutharika omwewo, kuti anthu amenewa ndi osalongosoka, anthu amenewa tife tiziyankhula iye mwakuti kuti akapasa ndalama basi azis. Ndiye kuti Amalawi akukupitisani ku ng'anjo ya moto kapena yakuti ife tikamanena kuti ife anthu amenewa sitimakhulupirira chifukwa pa zoyankhula zawo sizikupereka nzeru. Ife timasapota kwa anthu okhawo amene amapereka, amayankhula zinthu za nzeru mdziko. Ndiye pano timayamikira achina Namadingo, achina Mtambo, chifukwa ndi anthu amene akuyima pa chilungamo mdziko. Ndiye ife tidzakwezesa dzina la Atupele Muluzi, whether mufune or musafune. Atupele Muluzi osazapanga associate ndi anthu akuba. Atupele Muluzi muziyenda ndi Amalawi. Atupele Muluzi, anthu aboza sazanenanso boza pa mutu pano, chifukwa anthuwo azichita manyazi, chifukwa inuyo simmatekeseka. Inuyo ayimirireni Amalawi, muzigwira ntchito za mayiko akunja, komanso uku mukuyang'ana dziko lanu kuti kodi economy ikuyenda bwanji. Pakakhala kuti economy sikuyenda bwino, mmabwera ndikuwawunikira kuti economy ikulowa ku sink. Akakhala anzeru aziyang'ana zimenezo, ndipo inu simmabisa manifesto anu, mmawuza kuti ali muli ndi ufulu kuagwiritsa ntchito manifesto anu ngakhale pa boma lomwe lilipoli. Koma anthuwo kusazindikira ndi umphawi, amaona ngati kuti zintchito ucheni manifesto yanu ikagwira ntchito, amaona ngati kuti amene mungathandizike ndinu, angathandizike ndi Amalawi. Lero ndinene mawu omaliza. Mukamanena mma forum mu, "E, Atupele Muluziyo sazakhala mtsogoleri, e, Atupele Muluzi sazakhala mtsogoleri," usogoleri omwe ukufunika wa Atupele mdziko si wa Atupele. Usogoleri omwe ukufunika mdziko ndi wa Amalawi amene akuvutika mdziko. Atupele Muluzi, ngakhale mutapanda kumuvotera, Atupele Muluzi sangavutike. Ovutika ndi Amalawiwo. Lero akukulukutika ndi Amalawiwo. Anthu amene munapita ku Joni, anthu amene munapita ku South Africa, makolo anu ndi amene amaona bwino ku Malawiko mukamatumizira zithandizo zichani. Lero pamene mukuvutika, boma lija lomwe mumalichemerera ja kuti ngakhale litalezera, ngakhale ata akumakomoka Peter Mutharika tikamuvotera, ngakhale atagwa pansi Peter Mutharika tikamuvotera, ngakhale atamwalira, ngakhale kutayikidwa mtembo tikamuvotera. Lero pamene mukuvutika, wothamanga ku Home Affairs kukayankhula nawo ndi Atupele Muluzi kuchoka ku Malawiko ndi bungwe lake ndi kukayankhula mopanda kuti inuyo simunampase usogoleri. Kodi nanga munganampasa usogoleri akanakuyimirani zotani? Ndi Amalawi kumachangamuka mdzikomo, kumakhala anthu oyang'ana chisogolo. Ife ndife amuvu wa chilungamo. Ife nafenso tizinena mwathamo mwangati mmene amanenera Julius Malema. Atupele Muluzi, ngakhale mutapanda kumuvotera, ife tizayankhula chilungamo ndi Atupeleyo mdzikomo. Ovutika ndi inuyo Amalawi, not Atupele. Ovutika inu ndine, chifukwa ufulu utu ndifenso amene tikumenyera ufulufe. Dzikolo likazasinda, lizasinda kwa tonse. Zikomo kwambiri. Munali ndine Comrade Matemba. Nthawi yogabadulana yathera pamenepa. Kugabadulani maubongo kuti muziziwa chilungamo mdziko lathu la Malawi. Zikomo.